Wel, bore da i chi gyd, croeso i'r Oedfa. Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn adre, bod chi ddim wedi cael eich effeithio normodol gan y tywydd oer yma dros y dyddiau diwetha, ond maen nhw'n deud bod ni'n cynnesu. Wel, croeso ato ni yma bore yma, yn y griw bach ohono ni yn y capel, a dyn ni'n dod ynghyd i fwynhau, a dyn ni'n dod ynghyd mhresenoldeb Duw hefyd. Felly, jyst i osod y cywair, dwi jyst am ddarllen salm, a mae'r salm yn dechrau fo'r geiriau safon. Mi fedrwch chi sefyll os ydych chi eisiau, neu eistedd, beth bynnag sy'n siwtio chi adre. Ond mae'n atgoffa ni lle dyn ni'n sefyll. Salm 65, adnodau 1 i 4. Safon yn dawel, a dy addoli yn Seion, o Dduw, a chyflawni'n haddewidion i ti. Ti sy'n gwrando gweddiau, boed i bob person byw ddod ata ti. Pan mae'n holl bechodau yn ein llethu ni, rwy ti'n maddau'n gwrthryfel i gyd. Y fath fendith sydd i'r rhai rwy ti yn ei dewis, a'i gwahodd i dreulio amser yn iard dy deml. Llenwa ni a bendithion dy di, sef dy deml sanctaidd. A dyn ni'n cael dod i iard ei deml bore yma, dyn ni'n cael dod ato fe. Felly dewch yn ei addoli gyda'n gilydd wrth i ni feddwl am ei fawredd yn gyntaf. Rwy ti'n holl a lliog, gwbl bresennol, tragwyddol Dduw, yw'r holl ffydd. Ti hwnt i fy'n deall, ti hwnt i'n dychymyg, tragwyddol Dduw. Ti hwnt i ni, ac yn cuddio dy wyneb di, yw'r holl fyd, yw'r holl fyd. Mor aml heb dy ddeall di, ac eto'n byw yn o ti, yw'r holl fyd. Rwy ti'n holl a lliog, yn gwbl bresennol, tragwyddol Dduw, yw'r holl fyd. Ti hwnt i fy'n deall, ti hwnt i'n dychymyg, tragwyddol ti hwnt i ni, ac yn cuddio dy wyneb di, yw'r holl fyd, yw'r holl fyd. Mor aml heb dy ddeall di, ac eto'n byw yn ôl ti, yw'r holl fyd.
dyn ni wedi bod meddwl pa mor fawr ydy Duw a pa mor bell mae e mewn lot o ffyrdd. Ond eto mae'n dod yn agos ata ni yn Iesu ac mae'n cynnig gobaith i ni. Gobaith fedrwn ni'n cael yn unrhyw le arall. Fedrwn ni chwilio yn bob man. A mae'r gan nesaf yn sôn am yr un peth yma sydd angen arna ni pan dyn ni'n dod ato fe. Brofais y byd a'r cyfan sy'n gael, ei wag a ddewidion. O ddŵr ac o wyn fe yfais yn llwyr, a dal profis yched. Ond mae yna ffrwd na fydd byth yn sych. Dŵr bywyd a gwaed y wynwydd ar gael, ac mi hwn nawr fod popeth sy'n gen i yn ddim nawr. Iesu, os na ti yw'r un peth, popeth sy'n ei angen nawr. Popeth sy'n ei angen nawr. Sydd o bwys gael dyna bod ni, a dyna ag eisiaf, i fod gyda thi a dilyn dy doi, fy niw fe ddilynaf, a bethau y byd fe'i cyfraf yn bym. Fe'i hilniaf i gyd i godi dy groes, ac mi arbennig i ni ddod at Iesu. A weithiau, dyn ni'n meddwl bod ni ddim yn ddigon da. Dyn ni'n ame. Dyn ni'n ame'n hunain yn fwy na dim byd. A dyn ni'n ame cariad Duw weithiau. Ond mae'r gan nesaf yn sôn, mae'n beiau ni yn llawer, ond mae gariad llawer mwy. Felly, ei gariad sy'n fwy. Clodir Ion, ei gariad sy'n fwy. Drech na'r tywyllwch yn newid bob dydd, mae'n beiau yn llawer, ei gariad sy'n fwy.
adall beidio a chofio ein bai. Ac ein holl wybodol ni chyfran trwy blaen, i ddyfder mor oed mewn tyfwyr i gyd. Mae byau yn llawer, neu cariad sy'n fwy. Glod i'r ior, neu cariad sy'n fwy. Drech na'r tywyllwch, yn newydd bob dydd, mae'n byau yn llawer, neu cariad sy'n fwy. Crwydro haw naw, y tad sydd mor dyner sy'n galw ni nawr. Roi'r croeso i'r gwanaf y fidlaf y glaw. Mae'n byau yn llawer, neu gariad sy'n fwy. Glod i'r ior, neu gariad sy'n fwy. Byau yn llawer, neu gariad sy'n fwy. Ac o'r fath heilion ni a roddir i ni, ei waed oedd y taliad, ei fywyd y pris, yn sefyll dan fyled sy'n ormod i ni. Gariad sy'n fwy. A dyn ni wedi ganu eto cyn i Rhys ddod ymlaen am ei gariad e. Fyddwn ni'n Rhys yn sôn am ddameg bore yma fydd yn pwysleisio cariad Duw. A mae'n gariad rhyfeddol ac yn gariad aruthrol. Ymddiheiriadau. Dwi wedi bod yn bwrw'r tannau'n rhy galed. Mike Stevens. Mae gen i gapo. Dim ond pobl oedran arbennig fydd yn deall sylw na gyda llaw. That's close enough, okay? Bear with. Canolbwyntiwch ar y geiriau. Okay? Engofiwch i gitar, canolbwyntiwch ar y geiriau. Cyn i ni ddeud drin gair, fe genais dros o fi. Ti di bod mor dda i mi. Cyn i mynadlu mewn anadlais danau. Ti di bod mor hael atai. O
brwydrais dim hachub i. Ti di bod mor fawr i mi. Ro'n i'n teimlo'n ddiwerth, delais y bris i gyd. Ti di bod mor hael a tai. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt y niw. O, mae brwydro'n rhyfal, chwilio'n ganaw, heb y 99. Allwn i'n talu, dwi'm yn ei heiddi, eto'r oes dy hun i mi. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt y niw. Sdim cysgod heb ei oleo, mynydd heb ei ddringo, ti'n chwilio amdana i. Sdim walnaw neu ei dyrchwel, gelwys i ddiogel, ti'n chwilio amdana i. Sdim cysgod heb ei oleo, mynydd heb ei ddringo, ti'n chwilio amdana i. Dim walnaw neu ei dyrchwel, gelwys i ddiogel, ti'n chwilio amdana i. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt y niw. O, mae'n brwydro'n rhyfal, chwilio amdanaw, heb y 99. Allwn i'm talu, dwi'm yn ei heiddi, eto'r oes dy hun i mi. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt fy niw. Wel, diolch fawr iawn i Arwel a'r band am yn harwen ni yn rhan cynta'r gwasanaeth bore yma. Nid yn unig dwi'n impressed gyda gallu Arwel i drawsgyweirio cyweirnod caneuon, ond hefyd i drawsgywirio'r time signature hefyd. Yn arbennig y gallu rhyfeddol o droi 6-8 yn 4-4 yna mewn ffordd mor naturiol. Iawn, so, chydig gyhoeddiadau cyn bod ni'n mynd mlaen. I ddechrau dwi eisiau sôn am gweithgaredd y plant. Nes ymlaen byddwn ni'n edrych ar Dameg y mab Afradlon, ond byddwn ni'n gweld, gobeithio mai, prif neges y stori yw nid fod y mab yn afradlon, ond yn hytrach fod Duw, y tad, yn afradlon yn ei gariad. Hynny yw bod cariad mawr Duw yn rhyfeddol ac yn gorchuddio ni gyd. A digwydd bod heddiw mae yn ddydd San Ffolant hefyd, Valentine's Day, sy'n diwrnod pwysig iawn i ni fel bedyddwyr wrth bod ni yn cofio un o'n gweinidogion enwoca, Lewis Valentine.
Ond o ddifri, mae'n ddiwrnod le ni'n mynd i ganolbwyntio ar gariad mewn ffordd, cariad Duw a falle cariad tuag at yn gilydd. A falle fydd yna rhai pobl wedi cael cerdyn San Ffolant, neu falle wedi cael cerdyn Santes Dwynwen chydig wythnosau yn ôl. Ond bore yma, dwi eisiau chi sgwennu cerdyn i Dduw. Yn diolch am y modd mae e wedi'n caru ni, a falle i chi ofyn am help mam a dad i ffeindio adnod o'r Beibl sy'n sôn rhywbeth am gariad Duw tuag ata ni. Ac os ych chi moyn tynnu llun o'r gerdyn a danfon mewn, newn ni rannu nhw ar Facebook y capel nes ymlaen yn y diwrnod. Nawr, mae'r casgliad, mae modd i chi roi drwy neges destun os da chi isio, a mae'r manylion ar y sgrin ar gyfer hwnna, neu os da chi isio rhoi yn syth i'r banc a rhoi trodd cymorth, gift aid, neu cychwyn rhoi yn fusol, llwch chi fynd draw i'n gwefan, cersalem.com/rhoi i weld sut mae gwneud hynny. A da ni'n diolchgar iawn i bawb sydd yn cefnogi yn gwaith ni fel eglwys. Nawr, grwpiau cymuned, mae'n hanner tymor yr ysgolion wythnos hyn, sydd yn teimlo'n fel dyddiad yn y dyddiadur yn fwy na bod unrhyw beth yn newid i lot o deuluoedd, dwi'n gwybod. Ond yn ôl yr arfer, mae'n grwpiau cymuned felly naill ai ddim yn cyfarfod neu yn neud rhywbeth gwahanol wythnos yma. Felly dwi'n gwybod fod yn grŵp cymuned ni, y grŵp cymuned Arwel y Lowri a grŵp cymuned Martin a Mari yn cael seibiant, a wedyn i chi sy'n rhan o grŵp cymuned Trei Amelia fydd Trei yn cysylltu gyda chi cychwyn yr wythnos i rannu beth yw'r trefniadau. Ac ar y nodyn yna, cyn bod ni'n mynd i fy mlaen i'r neges bore yma, ni'n mynd i wylio ffilm nawr gan Amelia sydd yn rhannu am ei profiadau hi o fod yn rhan o grŵp cymuned dros y misoedd diwetha. Diolch. Haia, Amelia dwi. Dwi'n byw yn Llanllefni a dwi'n rhan o grŵp cymuned Dydd ddau. Mae pandemig wedi bod yn anodd iawn i mi efo mam newydd dwi, a mae'n heulu yn bell i ffwrdd. Weithiau, do'n i ddim yn teimlo fel gweddio, neu ro'n i'n ffeindio fo'n anodd i darllen y Beibl. Ond, ella mae'n eitha scandalous i mi deud pethau fel na, ond mae'n wir. Ond, roedd Duw'n ffyddlon i mi. And roedd o'n ffyddlon siarad efo ni yn grŵp cymuned. So pob dydd Iau, da ni'n cyfarfod dros Zoom. Da ni'n dechrau efo cwestiwn am be da chi'n diolchgar. Weithiau, dwi'n teimlo, dwi ddim diolchgar am dim byd, achos mae pob dim yn anodd. Ond os dwi'n stopio a meddwl, mae gen i lot i fod yn diolchgar am. Mae'n really dda i deud diolch i Dduw. So mae hwn wedi bod yn helpu mi. Hefyd, da ni'n darllen y Beibl a cael sgwrs amdano fo. Mae Duw wastad yn siarad efo fi trwy'r pobl yn y grŵp. Weithiau mae'n, yn yr wythnos wedyn, mae ysbryd glân yn deud, ti'n cofio be nath Duw deud be nes i deud trwy Lowri neu Gwyno neu pobl arall. So mae Duw wedi bod yn siarad efo ni. So os ti'n ar y ffens ymuno efo grŵp, so ni'n deud tyd. Mae'n lle i chi gyd. Mae pawb yn medru rannu, mae pawb yn medru siarad. Yn bydd Duw yn bendithio di. Gwych, diolch fawr iawn Amelia am rhannu'n onest a rhannu gair cynnes iawn gyda ni fan yna. Mae'n grêt i weld Derwen hefyd. Mae'n dda gweld fod bechgyn Llanllefni yn tyfu fod yn bechgyn tal a chrif yn barod. So mae'n hyfryd gweld Derwen fan yna hefyd. Newn ni blygu pen mewn gweddi cyn bod ni'n mynd mlaen.
O Dduw Dad, da ni yn diolch am yr amser da ni'n barod wedi cael gyda'n gilydd bore yma. I ni'n diolch bod ni wedi gallu addoli ti mewn can, i ni'n diolch bod ni wedi cael clywed gan yn ffrind ni yn rhannu fan yna nawr. Am bwysigrwydd bod ti yn dod ar yn hôl ni, a'r pwysigrwydd i ni ddod at yn gilydd i wneud disgyblion o'n gilydd. O Dduw Dad, ni'n gofyn ti fod gyda ni am weddill yr amser nawr wrth i ni droi at dy air di, a ni'n gofyn am help yr Ysbryd Glân i ddod ar y Dameg a'r hanes yma yn fyw, i'n bendithio ond hefyd i'n herio ni bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Wel, da ni yn cario ymlaen bore yma felly efo'n cyfres rhwng Bethlehem a'r Groes, sef cyfres o negeseuon le i ni yn edrych ar rai o ddamhegion Iesu. A bore yma ni'n mynd i edrych ar dameg y mab afradlon gyda'n gilydd. Dameg eithaf enwog, eithaf cyfarwydd i rai ohonoch chi. Felly cyn i ni fynd ymlaen, newn ni gael y darlleniad. Efengyl Luc, Pennod 15, adnodau 11 i 32. Aeth Iesu yn ei flaen i ddweud stori arall. Roedd rhyw ddyn a 2 fab ganddo. Dyma'r mab ifancaf yn mynd at ei dad a dweud, Dad, dwi eisiau i ti roi fy siar i o'r ystad i mi nawr. Felly dyma'r tad yn cytuno i rannu popeth oedd ganddo rhwng y 2 fab. Yn fuan wedyn, dyma'r mab ifancaf yn gwerthu'r cwbl lot, gadael cartref a theithio i wlad bell. Yno, gwastraffodd ei arian i gyd ar fywyd gwyllt. Ar ôl iddo golli'r cwbl, bu newyn difrifol drwy'r wlad ac roedd yn dechrau llwgu. Llwyddodd i berswadio rhywun i roi gwaith iddo, a chafodd ei anfon allan i'r caeau i ofalu am foch. Aeth pethau mor ddrwg nes ei fod yn cael ei demtio i fwyta peth o'r bwyd moch, doedd neb yn rhoi dim arall iddo. Yn awr diwedd, calliodd, ac meddai, beth dwi'n ei wneud yn y fan yma yn llwgu farwolaeth? Mae'n had yn cyflogi gweithwyr, ac mae ganddyn nhw ddigonedd o fwyd. A fi adre at dad, a dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw'n fab i ti ddim mwy. Gad i mi fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael cyflog gen ti. Felly ffwrdd ag yn ôl adre. Gwelodd ei dad e'n dod pan oedd yn dal yn bell i ffwrdd. Roedd ei dad wedi cynhyrfu, a rhedodd at ei fab a'i gofleidio a'i gysanu. A dyma'r mab yn dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw'n fab i ti ddim mwy. Medda'r tad wrth y gweision, Bryswch, ewch i'n ôl mantell iddo ei gwisgo, yr un orau. Rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau ar ei draed. Yna ewch i ladd y llo sydd wedi cael ei besgu i ni gael parti. Roedd fy mab i wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd ar goll, ond dyn ni wedi gael yn ôl. Felly dyma'r parti'n dechrau. Tra oedd hyn i gyd yn digwydd, roedd y mab hynaf allan yn gweithio yn y caeau. Wrth iddo ddod yn ôl at y tŷ, roedd yn clywed sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd fachgen ifanc ato, a gofyn iddo beth oedd yn digwydd. Mae dy frawd yma, meddai hwnnw. Mae dy dad wedi lladd y llo oedd wedi besgu i ddathlu ei fod wedi gael yn ôl yn saff. Ond dyma'r mab hynaf yn digio a gwrthod mynd i mewn. Felly dyma'i dad yn dod allan a chrefi arno i fynd i mewn. Ond meddai wrth ei dad, edrych, dwi wedi slafio'r hyd y blynyddoedd yma, heb erioed wrthod gwneud unrhyw beth i ti. Ches i rioed fynd gafr gen ti i gael parti gyda fy ffrindiau. Ond yma hwn yn dod adre, y mab yma sydd gen ti, yr un sydd wedi gwastraffu arian di i gyd ar byteiniaid, o mae'n rhaid i ti ladd y llo sydd wedi besgu i hwn. Machgen i, meddai'r tad wrtho. Rwy ti yma bob amser, a ti sydd bu a popeth sydd gen i ar ôl. Ond roedd rhaid i ni ddathlu. Roedd dy frawd wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd ar goll, ond dyn ni wedi gael yn ôl.
Felly dyna'r darlleniad bore yma, Luc penod 15, hanes y mab Afradlon. Nawr mae'r Dameg yn weddol syml i ddeall beth sy'n mynd mlaen. Oedd na ddyn ac oedd ganddo fe 2 fab. Mae'r mab ieuenga yn gofyn am ei ran o etifedd y teulu. Wedyn mae e'n ffeirio'r etifedd yna am arian a mae e'n mynd i ffwrdd. Mae e'n byw bywyd gwyllt, bywyd extravagant, nes bod e'n gwario'r cwbl lot a ffeindio ei hun mewn tlodi. A mae e hyd yn oed yn gorfod gweithio a bwyta gyda'r moch. Nawr, pan mae e'n hitio'r gwaelod, mae e'n dod at ei hun. Ac yn sylweddoli fod y gweision nôl adre yn byw bywyd ac yn byw dan amodau gwell na fe ei hun. Ac felly mae e'n penderfynu bydde fe'n mynd nôl adre at ei dad, nid i'r tŷ, ond yn hytrach jyst i gael gofyn i gael bod yn un o'r gweision. Ond mawr syndod iddo fe. Dydy dad ddim jyst yn derbyn yn ôl fel gwas, ond mae e'n gwahodd mewn i'r tŷ fel mab. Mae'r tad yn mynd dros ben llestri ac yn mynd yn extravagant braidd wrth roi croeso adre i'r mab a lladd y llo pasgedig, sef y llo oedd yn cael ei gadw ar gyfer dathliadau arbennig. Yna, maen nhw'n gwledda yn llawen. A fel arfer, weithiau pan fyddwn ni'n clywed y stori, fyna mae'r stori yn gorffen. Ond tra oedd hwn i gyd yn digwydd, mi oedd yna frawd arall hefyd. Mi oedd yna fab arall. A doedd ddim yn hapus o gwbl fod y brawd iau wedi cael ei wahodd nôl. Doedd ddim yn hapus gyda pa mor extravagant oedd y tad yn ei heilioni a'i gariadau. A fe nath bwdi. A dyna sut mae'r stori gyfarwydd yn mynd. Nawr yn draddodiadol, i ni'n deall y stori yma mewn ffordd gymharol syml. I ni'n meddwl mae'r unig beth sydd yma ydy Dameg ynglyn â'n gwrthryfel ni fel pechaduried yn erbyn Duw, yn trio ffeindio pwrpas mewn bywyd, yn trio ffeindio bodlonrwydd ymhethe'r byd, cyn dod at yn synhwyrau a dod nôl at Dduw. Ac bod yna wirionedd pwysig yn y ddealltwriaeth syml yna o'r Dameg, eto, os ydyn ni'n zoomio allan bach, i ni'n gweld fod yna lot mwy yn mynd mlaen yn y Dameg yma nag i ni falle wedi sylweddoli o'r blaen. Achos nid Dameg yn bennaf am y mab sy'n gwrthryfela sydd yma. Nid yn bennaf Dameg am y mab sydd wedi pwdi. Ond yn hytrach, Dameg sydd yma ynglyn â'r tad ei hun. Mae e'n Dameg sydd yn helpu ni weld beth yw cymeriad a natur y tad. Hynny yw, Dameg yw hon, nid amdano ni, ond am Dduw ei hun a Duw cariad. Pan ni'n meddwl am y mab Afradlon, ni'n meddwl am y gair afradlon, neu yn Saesneg prodigal, i ni falle meddwl mai ystyr afradlon ydy rebel, neu rhywun sydd wedi mynd off y rails. Ond ystyr y gair mewn gwirionedd ydy extravagance. Felly, nid stori yw hon am fab afradlon, stori yw am Dduw afradlon. Duw sydd yn afradlon, yn extravagant, yn ei ras a'i gariadau tuag ato ni. Nawr, trwy lygaid dynol, bydden ni'n meddwl falle dyle'r mab ifanc yn y stori, dyle fe ddim cael dod nôl i'r teulu. Oedd e wedi cael ei etifedd, oedd e wedi cael ei gyfle, oedd e wedi cael ei siawns, ac oedd e wedi gwneud smonach ohono fe. Felly beth oedd angen nawr oedd tough love mwyn iddo fe ddysgu i wers a cael ei gadw ar y tu allan. Ac yn aml, dyna sut i ni yn gweld bywyd, ynddo fe? Ond mae Duw
yn gweld pethau trwy lygaid gwahanol. Mae gwerthoedd Duw ben i weired. Mae heilioni a cariad Duw yn aml yn yn golwg ni, yng ngolwg y byd, yn ffôl, yn afresymol, yn anghyfrifol hyd yn oed. Mewn rhan arall o'r Beibl, mae'r efengyl Gristnogol yn cael ei alw yn ffolineb ac yn dramgwydd, oherwydd bod e ddim yn ei sens yn ôl gwerthoedd y byd yma. Ond mae Duw yn Dduw cariad. Mae gariad a'i ras, a'i heilioni yn hollol extravagant ac yn mynd tu hwnt i unrhyw syniad gyda ni o beth sydd yn deg a rhesymol. Mae'r stori yma'n dangos fod Duw yn tad nefol ni yn mynd i'r eithaf, i drefnu a rhoi maddeuant i ni, ond ddim just mwyn maddau ni a bod ni just yn cael mynd i fod yn un o'r gweision, ond mae e'n adfer yn etifeddiaeth i ni ac yn gwahodd ni yn ôl i'w gynllun gwreiddiol i ni fod yn blant yn ei deyrnas So dyna yw'r pwynt cyntaf. I ni gofio, mae nid dameg yw hon yn bennaf am y meibion, ond dameg yw ynglyn â'r tad. A be mae hwnna'n dweud wrtho ni ynglyn â'r Duw sydd yn gariad. Nawr, yr ail bwynt i ni'n tueddu i golli yn aml yn y ddameg yma ydy rhywbeth dwi wedi cyffwrdd arno fe yn barod. Sef pwysigrwydd y mab hŷn yn y stori. Yn aml, pan da ni'n clywed y ddameg yma'n cael ei adrodd, mae crescendo yn digwydd gyda'r mab ifanc yn cael ei wahodd yn ôl mewn i'r teulu. Ond mae yna 8 adnod arall yn y ddameg. Mae e fel y ffilms yna, chi'n meddwl sy'n cyrraedd y diwedd, ond wedyn chi'n ffeindio mas bod yna hanner awr arall i'r ffilm. So chi'n meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd yn yr hanner awr nesaf? Neu un o'r golygfeydd yna mewn ffilm, le mae'r camera jyst yn panio a dangos rhyw olygfa arall. Nawr, ar ôl clywed fod y mab iau yn cael dychwelyd a fod y tad yn ei dderbyn ag yn trefnu parti, dyma'r ymateb mae'r mab hŷn yn rhoi yn adnod 28. Ond dyma'r mab hynaf yn digio a gwrthod mynd i mewn. Ergyd bwerus ail hanner y ddameg yma yw mai nid y mab ieuengaf oedd yr unig un oedd y perthynas oer efo'r tad. Ond roedd y ddau fab actually yn bell o'i tad, ond mewn ffyrdd gwahanol. Ac erbyn diwedd y stori, mae'r mab ieuenga, y rebel, yr un gwyllt, wedi adfer i berthynas gyda'r tad, tra oedd y mab hŷn dal yn oer a phell. Nawr dwi'n meddwl fod y ddau fab yn dangos y ddau ffordd mae pobl yn trio ffeindio pwrpas a cyfeiriad mewn bywyd. Oedd y mab ieuenga, oedd wedi mynd ar siwrne o hunan ddarganfyddiad, self-discovery. Oedd y mab hynaf, ar y llaw arall, wedi mynd ar siwrne o hunan gyfiawnder, self-righteousness. A mae'n ddiddorol yn dydi fod y ddau fab wedi trio ffeindio pwrpas mewn bywyd, ond mewn ffyrdd radical a gwahanol. Un yn trio ffeindio ei hunan ym mhethau'r byd, y llall yn trio ffeindio pwrpas drwy hunan gyfiawnder, beth oedd yn gallu wneud. Ond oedd y ddau fab mewn gwirionedd yn mynd lawr llwybrau anghywir. Oedd yr ateb ddim mewn hunan ddarganfyddiad na hunan gyfiawnder, ond oedd yr ateb yn hytrach mewn deall natur, cariad gras a chyfiawnder y tad. Nawr dwi'n meddwl fod rôl y mab hynaf actually yn fwy heriol i ni falle sy'n ystyried yn hunain
yn Gristnogion ac yn bobl capel falle yng Nghymru heddiw. Rhywsut ni'n gallu meddwl mai pechaduriaid ydy nhw fan draw. Pobl fel y mab a Fradlon. Nhw ydy'r pechaduriaid, sex, drugs and rock and roll. Ni'n bobl parchus yn y capel. Ond mewn gwirionedd, mae hunan gyfiawnder yr un mor niweidiol a hunan ddarganfyddiad. Mae hunan gyfiawnder os rhywbeth yn fwy niweidiol oherwydd bod e yn fwy cynnil. Falle bod ni'n meddwl bod ni'n iawn achos bod ni'n byw bywydau moesol ar yr wyneb. Ond i ni'n gwneud camgymeriad mawr os yn ni'n meddwl bod ni'n gallu ffeindio pwrpas, bod ni'n gallu dod yn iawn efo Duw jyst allan o'n hunan gyfiawnder ni yn hunain. Achos mae'r stori yma'n dangos fod y ddau fab yn bell o'r tad am resymau gwahanol. Nawr problem y mab hun oedd bod e ddim wir wedi deall beth oedd pechod. Oedd e yn neud yr un camgymeriad a da ni yn neud yn aml. O feddwl mae'r unig beth ydy pechod ydy gwneud pethau yn anghywir. Heb ddeall, a ni'n gweld hyn yn adnod 29, mae e'n dweud fel hyn, edrych, dwi wedi slafio ar hyd y blynyddoedd yma, heb erioed wrthod gwneud unrhyw beth i ti. Ches i erioed fynd gafr gen ti i gael parti gyda fy ffrindiau. Hynny oedd y mab hun yn meddwl bod pechod mae bod yn gweithio fel clorian, chi'n gwybod? Bod chi, chi wedi gwneud chydig bach o bethau drwg, ond ys chi'n gwneud cwbl o bethau da, bod chi o'ch nerth eich hun yn gallu balans o'r glorian nôl. Dyna yw hunan gyfiawnder, bod chi'n meddwl bod chi yw'r Duw arnoch chi eich hun a bod chi'n gallu adeiladu eich ffordd allan o'r twll. Oedd y mab hun yn meddwl mae'r unig beth oedd pechod oedd torri ambell i fan reol, ond i chi dim ond neu hyn a hyn o bethau da i balans o fe nôl, rhyw fath o karma moesegol y bydd yn yn y diwedd. Ond nid dyna beth yw pechod. Mae pechod mwy fel salwch. Mae e fel rhyw salwch ysbrydol falle sydd wedi syrthio ar bob un ohono ni. Ydy mae'r Beibl yn cymharu fe weithiau fel rhyw fath o balans cyfreithiol sydd angen i setlo i dalu. Ond mae'r Beibl yn sôn am bechod hefyd fel salwch. Ac fod y Beibl yn sôn am Dduw fel barnwr, mae'r Beibl hefyd yn sôn am Dduw fel meddyg da. Oedd y mab hun ddim wedi gweld hynna. Oedd e ddim wedi gweld bod e ddim yn gallu sortio'r broblemau hun allan a bod e angen mynd yn ostynedig a dod yn agos yn ei berthynas gyda'r tad. Nawr, rhwng olwg y byd, dydy'r stori yma ddim yn gwneud synwyr. Oherwydd mae'r un gwyllt, y rebel, yn cael ei groesawu mewn, a mae'r un moesol hunan gyfiawn yn cael ei gadw allan. Ond dyw e ddim yn ei sens oherwydd bod ni falle'n edrych ar y ddameg trwy'r lens anghywir. Da ni'n edrych ar y lens drwy perspektif y byd, falle drwy perspektif y meibion. Ond da ni angen dysgu gweld hwn drwy perspektif Duw. Nid dameg yw hwn ynglyn â'n methiannau ni o'r rheidrwydd, boed hwnna wrth i ni fod yn rebels neu wrth i ni fod yn hunan gyfiawn. Ond dameg yw hwn sy'n gwahodd ni edrych ar galon Duw y tad. Duw y tad sydd wedi dod, fel mae'n dweud yn Luc pennod 5 adnod 32. Duw sydd wedi dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw. Dim yr rhai sy'n meddwl eu bod nhw heb fai. Nawr mae bywyd hunan gyfiawn y mab hun cyn berycled os nad yn waith na bywyd gwyllt y mab ifanca. Ond y peth mwyaf gwyllt yn y stori yma ydy cariad y tad. A ni'n mynd i fyfyrio'n bellach nawr yn y ffilm yma sydd wedi baratoi.
Gwelodd ei dad yn dod pan oedd yn dal yn bell i ffwrdd. Roedd ei dad wedi cynhyrfu a rhedodd at ei fab a'i gofleidio a'i gusanu. Ydy o fel bod mewn ciosg ffôn a hymian insain y dôn yn picellu dy glist. Cwylydd yn lapio'r galon ac oedi'r bysedd cyn deialu rhif dad a mam, yr ofn o agor creithiau dyfnion. Dyw'r label colledig a fradlon ond haen arall o gondemniad a roddais dar dy hun, heb sôn am ddyfarniad cymuned dyfebyd. Y geiriau olaf a ddwedaist yn atsain yn dy ben. Byddai'n well tai ti'n farw, ond rwan fe aeth y cen o thlygaid. Sori yw'r cynnig ola. Ti sy'na? Mae'r llawenydd yn lanw o gariad lawr y lein. Trodd dy gywilydd yn gân cyn yngan gair ac yn y foment honno nid ti sy'n chwilio am ychubiaeth. Ti sy'n cael dy geisio, dy chwilio a gofleidio, gan freichiau sydd ar led, gan gariad sy'n dy hawlio, wedi cael dy ffeindio. Ond yma hwn yn dod adre, y mab yma sydd gen ti, yr un sydd wedi gwastraffu dy arian di gyd ar buteiniaid. O, mae'n rhaid i ti ladd y llo sydd wedi besgu i hwn. Ydy o fel clywed am barti mawr i chwaer dwi ti heb weld ers cyn lockdown? Yr un sy'n byw'n bell i ffwrdd, sy'n just i gorfod chwarae quiz ar Zoom heb wybod am bwysau gofalu am rieni ar ben popeth arall. Ond hi sy'n cael y parti, nid ti a'r llethfa a'r oesais sy'n heiddi cael ei glodfori. Na, byddi'n claddu dy gynddaredd mewn haenau o dreifl. Bydd ei can yn porthi dy wewyr, a bydd hi'n aros allan i brofi pwynt, yr erfyn eith gael di'r parti, a gorfoledd ei ystyr. Roedd rhaid i ni ddathlu, roedd y frawd wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd e ar goll, ond i ni wedi gael yn ôl. Wel, diolch yn fawr am hwnna, a diolch i Menna am y cyfraniadau yma dyn ni'n cael yn yr oedfawon dros y misoedd. Un nodyn bach i'ch atgoffa chi, mae'r clwb coffi ymlaen y bore yma, a fe welwch chi yr manylion Zoom ar hwnna ar wylod y sgrin. Felly, os ydych chi eisiau sgwrsio, mae'n y griw yn cyfarfod am baned dros Zoom ar ôl yr oedfa. Wel, ni wedi sôn lot am gariad Duw bore yma, am ei ymynedd gyda ni, am i fod e mor afradlon. A dyn ni'n mynd i ganu eto, ni allaf ddeall ei gariad, safaf ryfeddaf yn ei gwmni, Iesu o Nazareth. Safaf ryfeddaf yn ei gwmni, Iesu o Nazareth. Mi allaf ddeall ei gariad, at bechad i'r eiog am hir. Gan y môr hyfryd yw ac môr brydferth yw, Dameg a Bethlehem. Môr hyfryd yw, môr brydferth yw, gariad Iesu drosta i. Cymrodd y mechod am gofid, a'i gymryd arno i hun. Gariodd yn baich i gafaria, dioddefodd a marw'n ein lle. Gan y môr hyfryd yw, môr brydferth yw, Dameg a Bethlehem. Môr hyfryd yw ac môr
byth, amen. Mor hyfryd yw, mor brydferth yw, gariad Iesu dros da i.